Hello, naboncha Kevin, Sanakhang kahin lemin, tuni Sanakhang a Kollang thu nasei khom utin. Kollang a hin, tulai hin, kikaptona hi aum jingin. Kollang boina hi ahung sot thim tan, hijongle tu thah a kikaptona, kitomona aum jing lai hin. ZRA hihen, chule PDF hihen lang, CNA hihen lang, CDF hihen lang, KNA hihen lang hijongle, amaho kah a kiboina, kikaptona hi ana um jingin, athi amang um jingin, a camp ho kibulu jingin, chungchang thu ahin, mun dang dang a chun video neocha kimu jongle hin, hoitah a hilchetna hi akimu naipon ahile hin, hiche tuni Sanakhang hinkho a hi, hithu hi hetchet ding akinom in. Hijeh a hi loipa Gollhang Solen hi kahin puidoh ahin, ama jong hi Kollang a kona hung kipan ahin, tua hi US muna settle ahitan, Gollhang ahin, upa vang ahi naipoi. Tuni iseikhom ding Kollang thu hi lekha nasut, hiche hi article jong hi kahin koi ding ahin, hiche jong hi ana ve uvin lang. I will put this article in the description, so you can check it out in nei diu ahin. Tuin loipa Solen in ama chungchang thu phat khat in seile kipah um inte. Kipah um e, U Khup, amasa in, tunia hiche tulai tah a, adeh a Chin State sunga boina CNA le ZRA ho kikah thu houlim thei dinga phat neihin tep jeh in nachunga kipa thu kasei in. Okay. Hiche kasei masangin chun tunia kahin sei ding ho hi keima society ngailu khat kahina toh kitoh a, keiman kamuna le kahetna chan chu kahin sei ding ahi. Tin koima organization represent kabol jong ahipon, CNA lang hihen lang, ZRA lang hijongle, oi, koima represent kabol a kasei ding ahipon, keiman kamuna chan kahetna chan a keiman sohcha tah a kahin sei ding ahi ti chu kasei nom in. Ahile keima kamin chu ahile Sokholen Touthang kahin, kei chu kahile Kolgam, Chin State Tonzang Township a kon kahin. USA hi 2016 in kana lhungin, lekha sim dinga hung kahin, lekha kahin sim sim in tuin ORU a MA kasim lai tah ahin. Chuteng le tu le tuin Kuki Inpi Oklahoma jong president panmun katuh lai tah ahi, ti chu kasei nom e. Okay, kipah um in, het ding tam thimpi hetauvin, ama profile hetauvin, ama hi sonpi um tah le kineppi um tah khat ahin, hitobang talk show hi kabol khapoi na, talk show ti ding ham, hitobang a gam le go thu a ipatna hi het ding hi poimo kasa a. Ajeh chu WhatsApp group hihen lang, Facebook hihen lang, hoilai hijongle, tulai nam boi lai ahin, Kollang ahin, phailang ahin, phailang ho ahethem lou hon na, phailang a um, a kona hung ho hin, Kollang a ZRA toh CNA ti diu ham, PDF ti diu ham, amaho kah a kikaptona hung um a kitha kiman aum teng le hin, akoi hijongle, eimi cheh kihi hin na, pao le ham themkhat in, kikhetna um jongle, imi isa iti ahi, news hin kipuna ahi. Ipi jeh a amaho kikapto ham, ipi jeh a amaho hitia hi kidou uva, ahilou ahile, Kollang a ZRA ho khun ipi tile, amaho hin PDF ho adou uva, government sepai ahilou le Kawl sepai toh pangkhom ti pa hi, ilung u thei ahin, kei jong ilung thei ahin. Hijeh a hi, hiche chungchang thu hi hetchet ding kinom ahin. Article a kona hi atamtah khedoh jongle, ijeh a kasei banga, tua ama kona in ngai diu ahi. Amasapen in, Kollang a Chin State sung umdan le, Kollang a eimi ho, Zomi a kihe ho hihen lang, Thadou Kuki a kihe hihen lang, Kuki a kihe ho hijongle, aneo khat hin sei intin, chujou teng le, aban iche diu ahi. Na, tua ka kampao tho, Thadou Kuki pao tho ho hi mi jat tobang ahi dem. Ahilou le Chin ho, Chin State sunga um Chin pao tho jat ahi dem. Ahilou le Zomi pao tho jat ahi dem ti neocha khat ama alhangpi in, data um hijongle ama he kham kham hin sei intin, chujou teng le hiche CNA toh ZRA boina thu hi isei kit diu ahi. Ijeh a kasei banga Kollang a eimi ho population umdan themkhat hin sei nang na. Eimi ho chu hoilai state na um ham ti jong kaha hetlou hi Kollang thu kona. So, nang chang thu sei khat hin sei ti, hin sei ta ding o. Eimi ho ati teng ahile hiche ei pao tho, Thadou Kuki pao tho, purely a itamna pen u chu ahile Tamu district sung ahin, Tamu township sung, Tamu district sung ti jeng u tin. A district iti ding ahile, Kolgam dinga chu state government ahilou le region government noiya third level government administration ahi in. I tamna pen u chu Tamu district sunga ahi in, avana chu ahile Homalin, Leisi, Khanti ati. Chulanga chun jong phasah khat i cheng uvin. Chukit jou teng le, kei hi kahi le Chin State sunga hung kahi in, Chin State a kon kahi in, Tonzang Township a nisona gamkai lang chu kahi in. Ahile, eimite chenna hi alhangpi a gamgi juiya hitia hu kicheng tabang ahi in. Alama kicheng jo ahi deh pon. I tamna pen u chu ahile, Tamu district sung ahi tan. Politic i bol ding ham, ipi ipi i bol ding ham ahi jongle, eiho dinga i Kolgam sunga contact dinga chu ahile, Tamu district chu eiho dinga mailam a um pen ahi ti chu ahi in na. Population in chun bang ka exactly akihet thei pon. 2014 chun Kolgam a census ana kila in. Hinla minam khat, minam min le population hi tuchan gei delete abol jou, abol pouvin. Ajeh chu sensitive asah jeh u hi ding ham, ipi ti asah jeh u ding ham, alangkhat a gamsung ma hitia hung boi ahile, hicho hi delete akimo abol ding in jong akihet tapon, ginchat aum tapon. Amavang sa educate, uneducate cheu teng le general population ijat kipha ti ho vang chu update, delete abol chai tauvin. Hinla minam min le minam i particular minam i le a population jat bang chu tuchan gei update abol pouvin. Amavang 40,000 val close to 50,000 kihi ding ham ti chu ginchat ahi na. Okay. Ahile, Tamu khu Moreh, Moreh toh kinai vel ho khu Chin State hilou ham? Tamu hi teng ahile ama khu district office um ahin. Tamu chu ahile Sagaing region sunga um ahi tan. Sagaing Chin State ahi tapon na, administration chu achom ahi tan. Kolgam a chu state sagi um ahi. Cheu teng le region sagi um ahi. Alhangpi a chu state ho chu minam te in ama i ama in kilamkaina state tabang khat a kihe in. Like example khat a kasei da Chin State chu ahile Chin te thaneina ahi jeng. Cheu teng le Karen State ti le Karen te thaneina ahi jeng. Kachin State akiti teng ahile Kachin te thaneina ahi jeng. Chutabang chu ahi. Amavang Sagaing, hitia region sagi ho chu ahile alhangpi a Kolte thuneina tabang ahi. Amavang ei thinglang mite ho jong chu adim um thou na. Chu chu. Ahile, Chin State sunga chu eimi ho kiti le, abona Zomi hi, Zomi nam a um hi henlang, Chin a um henlang, Falam henlang, Hakha hi jongle. Amaho sese chu abon uva Chin State na um u ham? I minam min chu alhangpi a, akhopi min chu hung hi ji ji tabang khat hung in a Chin State sunga. Example khat a chu Falam ho tamna pen chu Falam Township area ahi ta. Chu Chin State sunga um thou na. Chin State sung hi thou. Okay. Cheu teng le Halkha ho tamna jong chu ahile, Halkha le Thantlang ahi in sa. Halkha Township, Thantlang Township chi area chu amaho tamna ahi ta. Zomi Tedim pao tho atamna pen chu ahile, Tedim le, Tedim Township, Tonzang Township le, Chikha Sub Township, chi chang thum chu ahi in na. Chu chu Zomi ho tamna pen ti ding ahi. As, ipi bol kit u tam o. Excuse us. Anga he parking la kamu le, agin se he jeng in, ja thei u nam. Chin, Falam, Hakha kiti ho lah a chu koi hi tam pen hintem? A population a. Population a koi a, koi tam pen ding ham ti chu sangin, like example, hiche Tedim pao tho hi Chin State sunga Thadou speaking hon jong phatecha kitho thei ahi na. Oh. Phatecha kihe, kitho thei ahi. Population kiti hen lang hile, hiche Tedim pao, Tedim ham, phatecha tho thei, phatecha he thei hi atam pen hi ding. Tam pen hi ding na, ti ding. Ajeh chu, tuma kum 100 le kum 20, kum 30 laiya, Halbert Crooks, missionary, American missionaries pa Tedim ahung lhun a. Hitin che thu jep hen lang hile, Tedim jong khu anei tum umlou ahin, Tedim khopi jong khu. Missionary pa, American missionary pa ahung lhun til a chu, Tedim khopi khu, tua Tedim khopi khu, in 300 ham khat bou na um ahi. Oh. Chule chu Thadou beng, Zou beng, Saiyang beng, Siyang beng, Teiyang beng, hitia chu na cheng khom u ahi. Ahile missionary pan, sapkang pan, ham le pa ho chu angai ngai ahile, very close ahi. Oh. Very close ahi a chu tua hiche Tedim pao chu aman common language dinga ahin sem ahi. Hiche common language dia hiche chu ahin sem a, hichea kona missionary natoh le lolhing jing ahi. Ahi tia chu, Tedim history akibet a hile, Tedim khopi khosat lah a chun Thadou te jong ana jao. Chuteng le Khokima Tuithang ati ho jong khu tua Amolsong ho inung bet ahile, ei lai thilsep a lekha kisun jong tamtah um hi. Eimi jong tamtah ana um hin, Tedim speaking lah na. Eimi jong tamtah um hin. Tu jing a jong aman jong akihet uvin, phung le chang thu a kisei le Haokip Kipgen jong tamtah um hin. Akihol doh. Tedim pao tho na. Tedim pao tho. Ahivang vang chu ei pao het talou na. Okay. Tinopna chu, a Tedim pao hi anei tum umlou ahin. Nang le kei a jong ahin na. So, chi, ama vang asot sotna dinga chi politic khat a hung che a, chi Zomi ti khat toh hung chepi uva, Tedim speaking ho nasatah a hung chepi u thu hi a. Atah tan kiti hen lang hile, hiche Tedim pao le Tedim khopi khu anei tum jong umlou, ei a jong ahi ti chu het thei ahi. Ahile, tua na lekha hiche article na jih na, na jih nan pa hi, hiche toh kisai hin, hitia na jih pa hi, abon a hin na bahat na jih ding ka tahsan in na. Hichang hi, ahilou ahile, tuni i kihouna topic chu hile, Kol langa CNA, PDF ho toh ZRA ho kikap to jing kei thu hi. Chi thu chungchang thu hi nomtah in hin sei nang na, hin hilchen jeng in nang, question jong na dong pong kate, na sei jou phat, na sei jouse chu, angai hon, angai ding uva het diu tina hitan na. CNA le ZRA boina thu hin sei nang, jou teng le ZRA thusim hin sei kit nang. Masa in CNA chu ipi ham, ahile ZRA toh amani kikah boina thu pa hi, a story hi themkhat hin sei hin hilchen o. CNA hi full form hi Chin National Army ahin. Chu masang lai chun Chin National Front ana kiti uvin. CNA. Amaho hi 1988, Kolgam bup a um student ho jousen government, military government deilouna uprising abolna uva kona hung kiform u ahin na. Ahile chulai tah chu, akipetna jong chu Zangkong a um university khat a chu hung kipen ahi. Zangkong ati chu Rangoon na. Zangkong ati u hi, Rangoon. Ni sap dang na. Kol langa kona ho hin Zangkong ati jiu hin, phai langa khun Rangoon, Rangoon ati u hi. Oh, ti chu Rangoon ati na hi. Okay. Ahile, continue. Chua university khat a kona chu hung kipen na, hitia student ho protest an bol bol, nationwide protest ahin. Hiche a chu kum thum lang jong chu koima university che theilou chan gei na um ahin. Ahile, chua chu mi nam jat dang, nam dang tamtah hon jong chun amaho ipi ham khat a sa arms group kiphu doh jong aum in. Ahile, Chin te jong chun, chu hitia government deilouna kiphin mi 30 in hung kihouto uva, hiche sa arms group an phu doh u ahi. 1988 a chu hung kipen u ahi. Hung kiform til uva chu mi jong atam pouvin, ijat kasei bang chun mi 30 bep ahiuvin. Hinla amaho chu student ngen chang ahi jeh uvin, midang sangin, midang student ngen ahi jeh uva chu lekha sim hi continue jong tamtah um uvin. Kimkhat chu gamdang a che uvin lekha asim u. Ahilou ahile, hitia military khu toh, military toh kideilouna, government toh kideilouna jeh a gamdang a jamdoh ahi jeh uva chu, UNHCR in jong refugee status apeh u. Chua kona gam thupi lah, Sweden lah ti ho tabang jong galhung u na. Chua kona lekha akisim beu. Example khat a sei dinga, Doctor Limung Sakhong hi tulai tah CNA Vice President ahi. Chukit jou teng le military government opposite ahi National Unity Government dinga jong chu Union Minister khat a jao ahin tu le tua chu na. Ama khu le Sweden a PhD achai ahin. Chukit jou teng le Doctor Ngunchunglin hin jong sa Indiana State University a law in doctorate achai in. Ahile 2011 le 2015 kikah Thein Sein government legal advice jong apang thei in. Sa tinomna chu manpower lhasam u, financial power jong lhasam u. Hitia government toh kidintena kikaptona tamtah vang nei jou lou. Ama vang sa lekha langa kiha manchah u ahi a chu, avoi u, ipi ti ham, atoh theina u khat chu mi hetthei khat a um thotho ahi. Ahile hiti chun ahung chal chal uvin amaho jong chu 2012 chun Thein Sein government toh NCA signatory group khat in ahung jao uve. NCA ti teng le Nationwide Ceasefire Agreement ahi. Chuchu Manipur a SoO tabang ahi. Acha kona chu government toh thao jong phasa khat anei u ahitan. Ama vang 2021 sa February 1st a military coup ahung um kit uva, kipat a chu, lamkai pu in chua kasei Doctor Linmung Sakhong jeng in jong military coup hi ki accept lou ahi. Amaho toh thao jong kinei lou ding ahin, hiche hi government hilou ahi na. Sa government hi amon coup abol u ahi chun, amaho hi ki accept jou lou ding ahi. Mipi toh kipangkhom dinga, amaho oppose bolna thei lampi jouse amaho oppose kibol ding ahi ti chu aman declare abol ding. Ahile Khalkha, Falam lah ho jouse jong silent strike jong tamtah ana bol u. A mipi te hon na. Chuti jou teng le, asot lou a, PDF, People Defense Force. Hiti khu hi protest bol mai mai toh kijou jou ponte, arms group khat hi, arms group khat ma toh attack akibol lou ahile, se, i dei democracy, federal democracy hi kimu jou lou ding ahi tia chu. Mipi te hon, adeh a khangthah te hon, apun a jouse in. Thinglhang mi ending arm group ho, like examples, CNA ho, tita te Kachin lang ho, Karen lang ho, ama toh kinai jouse a mi, sa, hiche thinglhang arm group ho chu an bel u hi. An bel u chu training an kilah u na, ama koma chu training kilah u. Chuma banga chu, Chin State sunga jong chu, PDF kiti hi nationwide a locally a mo kikouna ahin. Chin State a vang chu Chin Defense Force akiti uvin. Khangthah hita military deilouna, amo military toh kidinte dinga amaho chun CNA ho koma training ala uvin. CNA ho jong phatechan training ape uvin. Training ape keu hilou in weapon jong sa, arm jong supply bolna thei chan abol uvin. Hiti chun ahung pang khom uvin. Military an kap khom u hi. Tuchan a chun na. Chuchu ahi. Ahile, ZRA hi ahile, alhangpi a sei dia. Masanga chun na, ZRA masanga chun na, Chin National Army, CNA ho chun koi koma training ala ham, military training? Hitia chu CNA ho hin sa, amahon originally, tuchan geiya Kachin te ho toh alai anei u. Oh, Kachin te koma training ala. KNA hon jong, masanga India KNA hon jong Kachin training ti ho chu amaho hi dan chu na le. Okay. Kachin te koma training ala jing u hin na. Okay, okay, ama vang tu lang chun amaho le amahon jong hitia kithinna thei equipment chom chom jong anei u. Resource na. Ahile tun ZRA thusim, ZRA thusim se, ZRA hi Manipur context a ho ZRA um ahi na, Lamka la ho ZRA jong ho aling aling ahiuvin. Ahile Burma langa ZRA jong um ahi. Amaho ipi ti ham, ahilou le amaho thusim chu themkhat hin sei kit o. ZRA ati teng ahile, hiche kum a pen a hung kiform a, hiche pen a chu hung kipen doh uva na an tao hi ti chu exactly in sa akimu thei deh pon. Kol langa um sa ZRA ho hi sa, ZRA East Command na. East Command ho hi mo Manipur a kon ahiuvin na. Ami chu alang alanga jong chu hina. Kol langa jong hi tho ding, India sunga kon jong hi tho ding. Ahivanga chu amaho chu hetthei khat a chu Manipur a kona group khat ahiuvin. Tu jing in jong thu khat kajah dan. CNA toh hitia aboi tah jeh uva Manipur panin ZRA phasa khat ahung kitol lut kit e Burma langa CNA toh kikap to ding sa, manpower lhahsam jeh in ti jong chu kajah in. Tinopna chu thakhat ahin na, thakhat ahin. Ama vang sa, hitia military toh kidinte a kikap tona CNA hon anei bang bun chun anei pouvin, tuchan gei in na. Amaho chu ahile, ipi ti sei ding ham, any arm group cheu teng le Kolgam mipi tamjo in sa military hi deilouna a, oppose bolna thei jouse a bol ding akiti vanga, alangkhat a jong chu sa military toh hitia pankhom jo ding ti lunggel nei jong chu um da lou ahin na. Chu toh kilhon a chu ZRA ho le adeh a Zomi political party hi, Zomi, ZCD, Zomi Congress for Democracy, cheu teng le Shan political party kiti Shan ethnic arm group bol khat in jong chun military ho chu akoi ahi. Amaho hi independent a kipen sa, alhangpi a military government a hung kiche ahin. Military hi kimoh dou jou ponte ti lunggel nei a, military toh kikap to sanga amaho toh pankhom a, table talk nei a, political solution khat nei a, pha lou ham ti lunggel nei jong um da lou ahi. Chuti tabang a chu ZRA ho kile, Zomi political party cheu teng le Shan lang ho jong chu tabang chu anei ahi na. Alangkhat a jong chu oimo thei ahi deh pon, hinla, akivet a, akihi le. Military te hin sa mi hi manipulate bol bol kom ahi na. Hitia chu, ipi ti ham khat mipi kinepna khat sa, thinglhang mi, thinglhang politician ho kinepna khat chu, aga vetsah jiji u na, ahivanga chu musah deh jiji lou chu. Kum 70 lang chu, hitia chu hung kibol ahi a chu, Kachin te ho, Kachin te ho pandan chu ahile, oh, no, enough is enough, ati u ta. Yeah, enough is enough. No, hi bolna thei chu na bol ding nahi bou ve. No, toh thou nei sanga NCA ho jong chu, nidanga U Thein Sein government toh sa, soini kikah hite jong le. No, koma hiche NCA ti ho hi a valid poi. No, mi government, legitimate government chu non khupna bol u nahi in, no, illegal nahi. Kapna thei a na kikap diu, douna thei a na kidou diu hi, ti chu. Ahile, umdan chu ZRA ho chu ahile, state, Burma government, Burma army ho hi itobang kikap jongle kikap jou lou ding ahi. Hichun amaho toh hin kipang khom jo henlang hile, idei, ingai, i movement, igam, idal hen, i homeland henlang ipi jongle idal ho chu lolhing inte tiuva, amaho chun government toh pang khom dan chu na. Ahile tua alhangpi ho het dan a hi PDF ho toh, ahilouleh CNA ho toh, ZRA ho akikap to tile, alang alang eimi ngen ahi na. A PDF a pang ho jong alhangpi eimi ngen ahi. Langkhat a jong Zomi jong eimi hi kit chu la. Eimi le eimi kithat to phat le chun mipi ho lungdong a kipun a. Atamjo hi ZRA ho chu oimo chu na, ipi tile ZRA ho chun eimi ho chu kap mo ham ati hi, abang khat chun ahile operational area na, avaipoh nau, avaihom nau, ahung lut diu adei lou jeh uva chu, army to army kikap ahiuvin, milham ahipoi, milham athat poi ti um kit in na. Ahile chun, chikah la chu, hiche chu adih ham? They are fighting because of the operation area. Na, avaihom nau, hiam CK area hi, ilang ahung lut ahiuvin e. ZRA ho chun, amaho vaipohna chu CNA ho hinang PDF ho lang, lang chu ache uva le chun, adei lou jeh uva kikap to dan ham ti jong chu thum in. Laikah chu itin ahil chen thei na. Chuchu le yes and no ahi na. Yes and no. Yes, ti ti nga hile. Jong chu hi tho ahin. ZRA ho, Chin State sunga amaho i mainly tip nau chu ahile, Tedim Township, Tonzang Township and Chikha Sub Township. Chi gamkai a chu amaho chu active u ahi. Mainly, Tedim pao kithona se na. Tedim speaking area sese chu amaho active u ahi. Chulanga Hakha, Falam le Thantlang, Choteng le Zotung lang cha, Mindat, Matupi lang kiti ho, Southern Chin State lang hi amahon atoh kha lou beh u ahi. Amavang CNA ho ahile, amaho hi keiho Chin National Army kahiuvin sa, Chin State sung, sa, hoi sung sung le keiho gam ahi, akiti jeng u ahi. Sa, hina chu, sa, chulai muna chu ZRA ho amaho hi a chu, CNA ho ga che hi leng chu, kikap khal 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 lou diu chu. Chuchu operational, sa, area, territory control area toh jong chu, kisai tho nan chu. Hi, ahivanga chu, poi pen tah chu ahile, ZRA ho hi, injo sei banga chu, military toh ahung pang khom mai ta a chu. CNA ho hi nai le, military ho ado ahi a chu. Oh. So, ijat in sopi u le nao kahi ti jong le chun, political standpoint ahung kibah lou teng ahile, ipi kilo di, kikap to di hita chu la. Tua jong chu thuthim khat kaja in, ipi kisei ham tile. CNA langa jong chu, Tedim speaking jong chu, honpi khat um kit hi chu. Oh. Um da deh lou na, honpi khat um kit hi chu. Eimi jong um hi chu, Thadou speaking jong na. Tamtah chu um tho hi chu, very common hi chu, chulanga chu. Ahile, tua, thuguh khat akijahna chu hi di ham, hilou di ham la kihe lou. Chi Tedim Tonzang area langa chu operation abolna uva CNA hon front line a adinsah chu ahile, Tedim speaking sese. Chuva ZRA ho toh kikapsah ahi ti. Chu jong chu, it's a very interesting. Oh. Hi kit tho na. Sa langkhat a, atah tah hi ahile jong chu CNA ho i, CNA lamkai ho jong chu oimo thang tho chu. Na, okay, keima, okay. Keima personal a jong chu ka oimo tho. Amavang chu thuguh kimu ahin. Hi di ham, hilou di ham, ima ki confirm thei poi na. Chuchu ahi. Ahile, kol langa eimi hon na, eimi hon ZRA support nam, loule PDF support nam? Kol langa eimi ho hi atamjo. Milham ho lunggel alhangpi a sa kati. Exact hi jong le nangma mudan a. ZRA support am or sa PDF support am ti teng ahile, keima muna chena as far as I see, koima jousen democracy kingaicha ahi na. Koi tabang democracy dinga fight bol chu ipi group group hita ta ki support ding ka tahsan in na. Sa, ZRA le PDF kalkal jong kati poi. Koi tabang ipi group group hita ta, mipi chamlhatna dinga sa fight bol group chu eimi ten atamjo na ki support e ti chu kei muna ahi. Oh. Ahile tua hilai, chu le chun ZRA hin CNA, PDF ahin, KNA B um kit in na. KNA Burma um in. Amaho hi la, hiche ZRA toh CNA ho kikap tona hi kapang kha uvam, ahiloule amaho umna hi atoh kha lou? Kuki National Army Burma hi ahile, injo a kasei banga chu, eimi te, eiho, Thadou Kuki te tamna pen, Kuki chate tamna pen ahile, Tamu District sung ahi. Tamu District sung hi Chin State sung in ahop lou ahi. Oh. Plus Chin State toh very close vang hi thon, ama vang Sagaing Region sunga um ahi ta a chu. Tamu District sung hi amahon i political goal, tulai tah a amaho i ngaichat pen ahile, Tamu District sung hi ki control thei le ti chu amaho, alai PDF ho toh kitho a, military junta ho kap a, khatvei in jong chun Myothit, Myothit chu le sub township ahi tan, Tamu district sunga, Tamu toh kigamla be lou ahi na. Sunga chu military ho camps, military chuteng le Shan ho, SNA ti ho, chuteng le Meitei ho jong chu um khom u ahin. Chuchu amaho i kithukhompi PDF ho le adang group khat le ni ho toh kithukhom uva chuchu capture abol u ahin. Tin umna chun amaho i mainly a active nau chu le Tamu district sung ahin. Chulanga CNA le ZRA ho conflict a bang chun KNA-B eimi ho hi a involve poi. Nom in. Oh. Tuni ka kihou hon le chu sao vang sao mai thei hin, na gel tong bang lou mai thei hin. Ti tabang politics ti da ham, gam le nam thu hi kikhohsah cheh ahi jeh a chu, mi tam thimpi hin ahet cheh nom jeh a chu, thei kham kham a kan bol hon ahin. Tuni ka kihoupi pa Gollhang Solen jong ama het jouse jong ti jong ti lou mai thei. Asei ho chu, koima douna jong asei hipoi, themkhat na tuni kihouna kisei ho hi adih lou, akisei khel, akisei lhinglel, akisei val nong la kihet them ding, comment hin bol uvin lang, pha ding ham tah kibol ahin, hijeh chun mi khat ading a phatchompi ding ka tahsan in, tuni kihou hon chu chan chu tan tin, i themkhat na chungchang thu a question na nei uva jongle comment hin bol uvin lang, comment hin bol a kon chun kidonbut kit u tin. Hichun tuni hiche kihoulimna ve jouse naboncha keiuvin, next video teng la kimu kit u tin. Ve jouse naboncha keiuvin. Bye bye.